Paghagos hin usa ka semana, nagkaurusa na liwat an mga tinun-an ha sulod han balay. Ngan upod na nira hi Tomas. Trangkado an mga purtahan. Kundi inabot hi Jesus ngan tinukdaw ha butnga nira ug nagsiring, "An kalinaw maada ha iyo." Ngan nagsiring hiya kan Tomas, "Ibutang didi an imo tudlo, ngan kitaa an akon mga kamot, ngan ikadi an imo mga kamot, ngan hirama an akon kagiliran." Tuod na. Hi Tomas binaton, "Ginoo ko ug Dios ko." Nagsiring hi Jesus ha iya, "Natuod ka kay nakakita ka na ha akon. Palaran adton natuo, bisan kon waray makakita ha akon." Ebanghelyo ini ni San Juan, Kapitulo 20, bersikulo 26 ngadto han 29.